CEM barim Ratan Teron aphan Diphu Development Authority ameiphu arpu kepek. 34 angdeng chephong Sajira Rong kekim arni katalon. TGEC Samelangso Cluster atum pen Children's Day katalondun. Kardom, pini Karbi Prime Time abirta along pen neli Sami Rani Timungpi. Tangte pini Karbi Prime Time abirta arju-ik tha. Karbi Anglong Autonomous Council along EM kikhi barim Ratan Teron aphan Diphu Development Authority ameiphu arpu Assam Sorkar pen peksi Diphu rongsopi kapachingthurji aphan aphadeng pekpon tanglo. Rongsopi angkang kapachingthurji aphan pura Assam Sorkar pen bang nerkep aphan District Development Authority ameiphu peksi pakhipon toilo. Lasonsi Karbi Anglong arongsopi Diphu Development Authority kapajaponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council a-EM barim mate Diphu Lorulangso amekar Ratan Teron aphan meiphu pekpon tanglo pusi birta ridunlong. Adap rong alama kangthur klimsomar angbong kejui kepathu lapen rat amepi kapado pensi pini 34 angdeng Diphu chephong sajir kekim arni talon pusi nelitum apherangke pen KAT News along birta nangpale. Diphu rongsopi angbong chephong sajir arong ta Richimun along kalakhapon arong. Pini pen ningkan 34 aphrang pini arni henlo chephong sajir arong kekim arni lo. Laso ajirmek along pachetongdunsi adap rong alama kangthur karlitang atum aphan kachekimo klimsomar angbong kejui kepathu kachepate lapen arni kangsam porphai kethom apor rat amepi padoponsi Narolosoni chephong sajir arong kekim arni talonpon. Rat amepi along Padma Shri anong-e kelong abangphu Dhaneswar Ingti, Diphu Municipal Board a Chairman Ra Kro, EM barim Jagat Sing Ingti, rong asar Ram Teron, EM barim Sona Sing Terang lapen mekar atum chetongdun. Klo, niphai 14 arni nelitum chephong sajir arong ningkan 34 kechok ketalonponlo. Lasi pedap kaprek kaprek asai angkung pedoponsi non kepajutsi labangke baji 1 pen nelitum rat amepi pedoponlo. Lasi nelitum baha keme labangso amei along Padma Shri Award kelongdun abangphu akehai Dhaneswar Ingti si nelitum alohi sarpo hokponlonglo. Lapen thu dolang akehai Jagat Sing Ingti EM barim alangli sitame nelitum baha keme pen alangli nangchetongdunlonglo. Lapen dolang Diphu Municipal Board a Chairman akehai Ra Kro sitame pini nelitum la ingdeng 34 ketalon along nangchetongdunlong. Lapen akaprek kaprek atum sitame dak nelitum kachophapon ateng, rongber rongthak, rong asar atum aphan sitame nelitum chophapon ateng nangchetonglongsi nelitum baha pu nelitum chehokponlo. Lasi nelitum patikuk kepin pen labangso pining an ningkan 34 angdeng labangke nelitum pedoponlonglo. Hak kecheng penta chum chum har har lapuson kedolo tema sitame nelitum patikuk kepinlo. Athema labangso nelitum la chephong sajir Foundation Day kepat biver ke lapuson helot non dak nelitum more than 88 houses do. Don 80 sose dak adon dolo. Laso labangso angbong pen dak nelitum non akai pinaklo jo, kaprek kaprek aron kirim ladak nelitum chinglup sai do. January ingjahak bi pedolo, February ingjahak atum ta dolo. Sitame nelitum ta jo lasonsi asa o kacheplak kedokok asonlo. Sitame pini arni ason ke nelitum kadokave kangthirjir aron kirim an atum sitame nelitum pini ke chingrumpet pensi kai sitame labangso arong ke ansose ke, keme kechokji aphan nelitum chethan chimum, chethan chepare lasonsi vangbomlo. Plan vel. Pina atum pachuru pilo. Lasi Lason media atum nangchetongdun abangke non kevangji sita nangchetongdun asonte me-oji. Ansose rong rup alamthe, rat theno pon ke la media atum halo. Lasi dak nelitum arong kelong ke government pen arong nangpi ke 1988 14 November lo. Lasi laso pen vangbom. Samelangso Mini Stadium Sport Complex Auditorium along pini Teacher Gathering Center Samelangso Cluster atum pen paterpi ponsi Children's Day katalon dun abirta nangle. Children's Day katalon amei along alhi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso chetongdun. Lapen manpeng alhi aman pen CLCC Chairman Samuel Ronghang pen danglok Samelangso Teacher Gathering Center kaparlo Prekjam School along lo thanbang atum chetongdun. Mei along kachetongdun alhi atum pen Children's Day katalon pon nangkok aputhak lo kacharli a-osomar atum aphan thanpon. Samelangso Cluster Teachers Gathering Center ahin pen kevangjilang aningkan sitame ansose aliralon pen talon ponbomji pusi Samelangso TGC ameiphu Burasing Ronghang, kongchunbang Rajesh Kramsa, lapen CRCC Cluster in-charge Wilson Terang atum pen pachinipon. Ni ladak Samelangso Indoor Stadium along, dak Samelangso Cluster angkang kum grade 3 school do, private lapen government pangrupe. Lasi ladak keningkan pen centrally Children Day ka-observe pon. Chingrumpetsi ladak pini laso a-program observe ponlo. Lapen laso ka-observe pon along ilitum Council, Karbi Anglong Autonomous Council a-Chairman Sir Raju Tisso akehai pen nangchetongdun, lapen ladak Town Committee Chairman, lapen dak kethe keding atum an tame ladak pini laso program along nangchetongdun. Lasi pini laso a-program kebi pon ke lapulo, mo non lake kechengsi lang, mane centrally kebi pon ke. Lapen mo ephrang tame lason chingrumpet pen kebi pulote awareness a-program ason, mane isi chiroktok kadokave osomar atum ta chinidunpo, thekdunpo. Pu lahai matha ponsi la nelitum TGC chingrumpet, TGC pen laso program abang aningkan pen pangcheng pon. Lasi non aningkan abang tame lapu nangkeleji aningkan tame nelitum lapu ako bor-i pon lang. Lapen pini laso a-program along ako eson akehai Chairman Sir pini advisor ateng pen isi a-program ako dak pachetong pon do. Labang ke Mimosa Musical Troupe. Kali Mimosa Musical Troupe. Mimosa Musical Troupe pu Dongmukak along. Founder lake Prabhat Teron, pu akehai labang first pini Hawaiian guitarist in Karbi Anglong. Pu alanglitum tame laso exhibition pini ladak paklang pon. Dak Samelangso avaikang, mane cluster, lapen te TGC chingrumpet pensi pini la Children's Day abang pati ponlo. Labangso logot osomar atum kapathu pen la pilo blind hit pu program pen ta en ponlo. Tug of war. Tug of war. Lapen ajan kihi, hai pen pado ponlo. Lasi non pen abang kecheng lang. Non kevangji aningkan abang ke ansi ako adi pi ponpo pusi nelitum ka TGC lapen cluster pen ta ning te ponlo. Nangchardun abang ke la Karbi Anglong Autonomous Council Chairman alangli Tisso Sir akehai Raju Tisso, alangli menta penang ikrar nang pedunlo. Lapen te ladak Samelangso avaikang, mate cluster keparlo private school atum an sitame chethun dun. Samelangso ITDP block atum pen kapaterpi pon along Langhin VDC atum pen cherap chetodunsi pini rong amei kapado pon abirta nangle. Adap porphai kep apor pen kapangcheng pon amei Langhin VDC Chairman Birsing Timung pensi mei chepahempu ponlo. Rong amei kapado pon aputhak Assistant Engineer Biju Teron pensi klardak pen than pachini pon. Langhin VDC Chairman pen lamthe kejai pon ateng ke non nangkeleji 2023 pen 24 aningkan apharman along block mate VDC pen sai kedeng ponji along ke individual fishery lapen community fishery heihui ke madu aphan sitame pek pon un-e. Lasi non nangkeleji 2023 pen 24 aningkan apharman ke-ongdung a-scheme ke MGNREGA pen kepekponji lake tovar henlo pusi VDC Chairman Timung pen pachinipo. Pini amei along Langhin VDC Chairman Birsing Timung, Assistant BDO Samelangso, ITDP Block Rolling Ingti, Assistant Engineer Biju Teron, Gram Sevak Sailen Terang, Sogen Basumatary, Brojen Deka, Sarsing Timung anparta manpeng kedo alohi atum chetongdun. Ilitum Karbi Anglong Live aphan lapuson apor nangkechipi thek apot suri suri kardom pajir kardom. Pini ilitum ladak Samelangso Block under rong amei kepadopon nangkok athe abangke lapu non neli along nangkedo Assistant BDO lo, Rolling Ingti, alam sitame dolo, pen engineer atum ta sitame dolo. Laso amei padopon nangkok abangke nelitum la non rong ajo, rong asor aphan kethan pachini dam ni, kethan pachini dam nangji aphansi nelitum ladak chingvai chingsai ponlo. Je kedamtang ahut pusitame lason rong amei doponbomlo. Sitame non abangke nelitum ako la-an sose kedamtang pen ako non kevangji an development akam kosonsi kipipon thekji ma, rong arat aphan kosonsi pachingthurpon thekji ma, lasi an sose ilitum kepadevelop pon thekji aphan, kepadevelop ponji aphan chingvai chingsai ponsi kebi pusi nelitum lapu BDO arang Ingti sangho atum pen chingvai chingsaisi nelitum bangso amei dengponlo. Pen non 2023-24 aphan nelitum action plan bonai pon-ikpo. Arong tin pusitame nelitum scheme kedengponji aphan nelitum chingvai ponbomlo. Lapen arong tin pusitame neli VDC hoi pen, neli chairman hoi pen, rat atum aphanta than pachini tang kangtung abangke lahelo. Je non adhu abangke nelitum la Langhin VDC ma neli VDC chairman hoi pen ke mane individual lapen te community fishery lahai scheme abangke dengponpe pusi neli mathaponlo. Bikhekkoi non ilitum kenangsot abangke tovar. Arong tin le dam pusitame ilitum atok ano le damnoi, ma nahok le damnoi, Karbi arong punoi, Boro arong punoi, ma Tiwa arong punoi pusitame ilitum tovar abangke heno pikpik si thekdamlo. Lasi halaso tovar ke heno ningkan pho angbong ilitum labangso tovar kepameponji aphansi neli bor-ipon pusi mathaponlo. Lasi ningkan pho angbong neli lahai atovar keselam lapji aphan tangte aningkanvang pusitame neli tovar si dengponpo pusi neli ahin pen mathaponlo. Lasi non penang method sitame non jitu la action plan kedengji abangke neli tovar mate agril ban si dengponpo. Community fishery lapen individual mane plantation lahai mukha abangke neli ahin pen dengponpelo. Tovar abang si bisi koi kenangsot, athema keso ke-un-e punoi, ma pine program punoi, kaprek kaprek asai do-an pusitame tovar jongsi hingno putangte gari motor dam un-e putangte ilitum program kepati ma keso kecheponji pusitame itum kasiksak dopik. Lasi non ephrang kevangji abangke lahai amokha tovar kepachun lapji aphansi neli ahin pen mathaponlo, lasi laso ateng si klemponpo pusi neli mathaponlo, kardom. Tangte non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihin amo phit puthot birta along vangthu-iklong. KSA Meitheng Tom Parokkhua Head Branch atum pen paterpi ponsi kechengsi angdeng Winter Marathon Race Vothung Aji pen Dongmukak Jeng Ronghang arong kilometers 20 an adap porphai phli ra achitim apor pen kekat kachepate kapadopon. Thong nokbe kekat kachepate along bang 200 sose atum chepatedun. Thong nokbe kekat kachepate along kechengsi anong-e Nagaon District Kothiatoli asor Sikhar Bordoloi alangli minute 50 ra 60 an kekat apor en pen kechengsi anong-e tangka lapen certificate cheparidengpon. Adunthu anong-e lake Morigaon District asor Kamal Das lapen kethom anong-e lake Karbi Anglong Diphu pen Hemson Rongpi si chepalongdun. lapen bangkep atum aphan certificate pipajirpon. Kechengsi Winter Marathon Race kapaman pon along kacherapdun abangphu Arvind Timung lapen Parokhowa Outpost anparta Dokmoka Police Station pen cherap chetodun. O, kali me-o asai lo, pen ke alangtum ta birta pile Central Committee aphan kopi kosonsi klem ma pulo, Central Committee pen ta direction pidun bomlo. Lasi kemang ke lason lo je Karbi Student Association kemang abang ke je laso marathon race pensi isi pachini nang pulo lo je Karbi Anglong along isi education ahin kachingthur kedo. Si laso logot quality pen chenglok kadokave lo lapen ke itum along ave kimi itum sport nathu chihung-he si hala araki kecho ahormu lathu kachihung dopik, dopik tanglo. Si laso ahormu abang ilitum non laso chihung abang halahai araki ahormu kecho kachihung abang pakom pi pute itum future abang ke itum generation abang ke Karbi Anglong kejai aphan abang ke itum thai abang si thekbom ponlo. Si labangso sport pen si itum la kebi pen ta si pachihung si itum amek paphrang si itum laso athema laso sport along itum labangso kekat kadokave along itum, ilitum mesen lo pulote mate physically ta itum strong lo po, physically strong lo te mentally ta strong po, lasi halabangso mentally strong lo pulote ilitum kopisi klem creativity ahormu ta itum along methang methang along si dopo, lalo itum Karbi Anglong chingthurji ba ta ber delo pusi theklong. Lasi labangso sport kebi ke neli mahet chong kali prapong. O sport ke only sport itum labangso race ke sport laso abang chot kali, si a-game pu chot kali, itum labangso sport kethekser kethekser akon bilang damte itum halabangso akon kilong abang ke akaprek kaprek ahin ta itum chingthur osonsi lo. China pen isonsi langdam nang China along, China, USA along. Halatum along sport chingthurpik. Lapen ke la sport chingthurpik ajoine si alangtum abang ke physically te strong lo. Laso apotsi physically si mentally strong si itum kadokave economic ahin atum kachingthur do. Lasonsi theklong si lahai ahormu itum kepaphrang nonji pule itum aphrangsi itum physical ta kenangsot pu theklong lo. Lasi lason itum hala itum education ahin ta video video pen itum nangchingthur bompo lapen ke itum akimi atovar si theklong longpo pusi neli. Parokhowa mate Bhuthungajhi along lason a-program kebi pu jum olang mate kom olang apotsi alanglitum mathalo. Ilitum neliphan nangpulo alangtum aphan neli chakdunlo, nangtum pilo neli ta dopo pusi alanglitum secretary president theklong, game and sports secretary. Secretary abang ke Tom Tisso lo, president ke Bishnu Tokbi, and alangli along la dak in charge ke Sukur Teron lo. Alanglitum kematha pen neli ta pachetongdunsi pini labangso winter marathon race abang ke iponlo lasi. ভাল লাগিছে, ল'ৰা ছোৱালীবোৰ চবেই এতিয়া খেলখন খেলি আনন্দিত হৈছে। তাকে আশা কৰোঁ প্ৰত্যেক বছৰে এনেকুৱা পাতি ল'ৰাবিলাকক উৎসাহ কৰি আগুৱাই লৈ যাম। তুমি ক'ৰ পৰা আহিছা? মই নগাঁও প্ৰতিযোগিতাৰ পৰা আহিছোঁ। আগতে দৌৰিছা নে? হয়, মই খেলিছোঁ। অল আছামত খেলিছোঁ, হায়দৰাবাদত খেলিছিলোঁ এবাৰ, তাত পজিশ্যন ল'ব নোৱাৰিলোঁ। এতিয়া পজিশ্যন পোৱা কেইবাৰ হ'ল? মোৰ এনেকুৱা পজিশ্যন পোৱা হ'ল বৰ্তমান এতিয়া 20টা, 30টাৰ ওপৰত পাইছোঁ। 30টা? হয়। বেটেলিয়নৰ বা পুলিচৰ আশা কি আছে? মোৰ এতিয়া এই যোৱাবাৰ চাকৰি হৈছে, এই আছাম কমাণ্ডো বেটেলিয়নত। এতিয়া চাকৰি হোৱাৰ কাৰণে মই তাকে চবকে এষাৰ মাত ক'ব বিচাৰোঁ যে এনেকুৱাই পৰিশ্ৰম কৰি যাতে আগুৱাই যায় আৰু চাকৰিটো মানে লৈ ভৰিটো টানি টানি ধৰি আছে, সেইটো কাৰণে মই জোতা পিন্ধিছোঁ। তে ইয়াৰ কাৰ্বি আংলঙত আহি এনেকুৱা প্ৰতিযোগিতা আয়োজন কৰিছিলে, তে আপুনি কি ক'ব? কাৰ্বি আংলঙত এইবাৰ ফাৰ্ষ্ট টাইম খেলিব আহিছোঁ, ফাৰ্ষ্ট টাইম খেলি পজিশ্যন পাইছোঁ, ভাল লাগিছে বহুত। খবৰ কেনেকুৱা পালা? খবৰ মানে কি, আমাৰ আছাম মাৰাথন বুলি গ্ৰুপ এটা আছে, গ্ৰুপটোতে পোষ্টাৰখন পাইছোঁ, আমি কণ্টেক্ট কৰি পেলাই আহিছোঁ। তে উঠি অহা ল'ৰা, আমাৰ ফ্ৰেণ্ডছক কি ক'ব? ফ্ৰেণ্ডছক ক'ব লাগিব, প্ৰেক্টিছ কৰি পেলাই যাতে ভালকৈ খেলিব। Tangte pini Karbi Prime Time abirta abang ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.